Qaç adam yıldızğa yazıldı? Ana, o adam kelip anda ketirdi. Tak, biz devam etemiz. Tayır ketti. Neni devam etemiz? Qara asır. Keçken derste rica ettiñiz de. Ve az buçuq olsa da teatr. Qara asır, neçün biz qara asır deymiz? Çünki 1700, 1783-ten başlap, yani Qırımnı Rusiye zapt etken soñ, 1883 senesine qadar, yani Gasprinskiy Tercimannı qarasını ayttım ya, 1700, 1783, bu beni laf etmeñiz pek ana, 1783, 1883. Ne içün qarası, bilesiz, Qırımnı demek zapt ettiler ve bu yüz yıl içinde pek çoq şey toqtadı. Qırımda bar edi tasil sisteması, sistema obrazovaniya. Qırımda bar edi çeşit türlü medeniy yönelişler ve ilâhre, ilâhre, ilâhre ilimler episi toqtama başladı, yıqılma başladı. Neden? Adamlar başladı köçmege Qırımdan qaçmağa. Mına bu keresinde de bir qaç yüz adam qaçıp ketken. Qaç biñ? Yoq, biñ degil. Biñ, Yoq, o başqa. O, 5000 Neyse, neyse. qırımtatar. Yoq, yoq. Qaçmaq mana o, olarnıñ başqa maqsadı. E, başqa, o, sen. Aytacağım, 70, 83-te başladı, amma bu şey daa evel başladı. Bu şey başladı 1777-den. Añlaysıñmı? Qaçmaq meselesi. Neçün? Küçük Kaynarca añlaşmasından soñ. 74. 74-te, 74-te bular endi Türkiyeden üzülgen soñ özüni ayaq üstüne tutamadılar, duyamadılar. Başladılar yavaş-yavaş cılışma. Qayda? Türkiye tarafqa. O vaqıtte Romaniya Türkiye içinde, Bolgariya Türkiye içinde, Dobruca tarafları pek güzel topraqlar. Olar tüşündiler, neçün men bizde qorlanacaqmız ve ilâhre, biz anda ketip yaşayıq. 200 biñ, 300 biñ, qaç kere dalğalar oldı, böyle dalğalar, ekişer yüz biñ, üçer yüz biñ. Mına 1800, 1853, 56-nı cenkinden soñ bayağı ketti. Can çıqtı Qırımdan. Mediyev yaza, Reşit Mediyev. Bütün köyler, bütün köy tura ayaqqa, añlaşalar, arabalarğa tolduralar şeylerini, ocaqlarını söndüreler. A, yanlarında o ocaqlardan ateş alalar, kömür ateşi. Yol boyu ketkende o kömürni daa tutalar. O ateşnen beraber bu Dobrucağa baralar, ateşni söndürmeyip. Anda yerleşken soñ yañıdan o ateşni devam eteler. Reşit Mediyev ne yaza? Soñ olar ketken soñ sağına da özüniñ köyün, doğğan yerin. Qaç yıl keçken soñ kelip baqalar. Reşit Mediyev olardan bir levha yapa. Bir adam, qartbaba, kele arabanen, kele mında, bu Canköy taraflarında. Arabanen kite dey, ortalıq bom-boş, çöl. Aman da dey canlana, toqtay, çapa, o aqlına kele özüniñ ocağı qalğan bir dumpaçıq, o yerde bir hatırına qalğan bir şey. O yerge yıqılıp başlay ağlamaq, sızlamaq, bu menim doğğan yerim dep. Bu qaçıştan, yani böyle qalabalıqtan mında nasıl medeniyet olacaq? Nasıl oquv olacaq? Halq böyle şekilde. Amet Özenbaşlınıñ kitabını oqumadıñız? Amet Özenbaşlınıñ Qırım faciası degen kitabı bar. Men onı çıqardım 80 qaç senesi? 97-de. Qırım faciası. Amet Özenbaşlı. Qırım Ukraincası Tragediya Krımu bar. Onı rusça Qırım faciası. Grafikaası yahut Tatar hicretleri tolu adı. Tak, bu kitap çıqtı 1926 senesi. 1926 senesi çıqtı bu kitap. Onı arap grafikasından çevirip, men soñ bastırdım. Qaç senesi? 97. 97. Şimdi baqıñız, Amet Özenbaşlı o zamanda arhivlerden tapqan pek çoq meraqlı materiallar. Bu köçnen bağlı, köçmelernen bağlı. Men o materiallardan azırlağan vaqıtte özüm de soñ qaytarıp-qaytarıp tapqan edim, baqqan edim. Maña pek meraqlı kele bazı süjetler. Neçün halqlar qaçtılar? Yekaterina degen cinabet, Yekaterina Ekiya. Qadına. O, Peterburgda oturıp, çapta bere, vesiqa bere. Knâz Potömkin, meselâ, ala on eki biñ desâtina. Mına saña. Qaydan? Yalı boyundan. Aytmay, qaysı kilometrden qaysı kilometr. Yalı boyundan al on eki biñ. Kele başqası, on beş biñ, 20 biñ. Yaza-yaza bere, mühür bere. Adam kele mında, kele mında, kele yalı boyuna, saylay güzel-güzel bağçalarnı, topraqlarnı, suvlarnı. Bu menimkidir, dey. Bir, ekinci taraftan, siz, dey, suv içseñiz paranı bereceksiz, qoy çıqarsañız otlatma parasını bereceksiz, at çıqarsañız parasını bereceksiz ve yılda 10 kün benim üstüme çalışacaqsız. Çünki olarda bar edi başina. Rusiyede. Bizde yoq başina. 61 senesinde. Adamlar dey, öyle derisiñ mi, dey. Mına menim vesiqam, dey. Siz kösteriñiz vesiqalarıñıznı. Kimseniñ qolunda vesiqa yoq. Hanlıq zamanında adamlar alışmağan böyle bir bürokratiyağa. Soñ bu adamlar ne yapsın? Bunıñ qolunda politsiya, sudya, jandarma, onıñ qolunda vesiqa. Ya parasını ber, ya otlatmaysıñ qoylarnı. Suv içtim deyim saña. Ve ilâhre. Adamlar ne yapar? Mecbur ola. Politsiyanen küreşip türmege tüşecekmi? Köterile, köçeler. Men tek misal ketirdim, bir misal. Amdi Giraybay güzel bir şiir yazdı. Hicret şiiri. Siz onı oqudıñızmı? Anda da pek meraqlı bir misal ketire. Mına bir köy halq yaşay. Normal, er şey güzel. Bir kün bir qazaq kele olarğa. O qazaq dey. Eger çare olsa, dey, mına men atım bar, bir qaç atlarım, bu siziñ otlağıñızdan otlatayım bir vaqıtlar. Adamlar dey, ay, otlasın, ne olğan, ot azmı? Soñ bu qaytqanda, dey, eger de, dey, qoluñızda bir-eki çapta-mapta olsa, vesiqalar, topraq vesiqaları, beriñiz, dey, men anda öyle bir yerde çalışam, şularnı, dey, oformleniyasını yapıp ketiririm sizge. Olân, cemaat o qadar sade eken. Toplaylar çaptalarnı, bereler bu adamnıñ qoluna. Bu adam alıp bara, bütün o topraqlarnı öz adına yazdıra, peçatını vurdıra. Kele zemnemer, yani endi kele bürokratiya. Zemzemer. Zemzemerler kele. Soñ endi Giraybay eser yazdı, eser olaraq aytam sizge, eser olaraq. Ne dey o adam oña? Men şiirde nasıl dey? A, o qadın açuvlana, başlay o zemnemerni iterme, tüverme, çıq toprağımdan dey. Bu zemnemer de postoy, postoy degende, men postoymam dey, özüñ postoy. Şay etip şiir yaza, e, şaqa tarzında, amma bu, bu eserde siz onı añlamaq kereksiñizmi, Amdi Giraybay anda yaza, böyle vaqıtte, böyle saatte, böyle-böyle adamdan yazıp aldım dey. Yani süjetini, olğan şey. Yani atta böyle şekilde degil, böyle aldav şekilinde de olğan şeyler. Soñra közüni, köz ögüne ketiriñiz. Qırımtatarlar mında orduğa barmay ediler, askerlikke barmay ediler. Qırımda kerek olsa cenk, cenk vaqtında toplanalar, kiteler cenk yapmağa. Kerek olmasa oturalar. Olar böyle armiyada slujit etmege ögrenmediler. Bir. Anda barsalar da, domuz etini kim aşacaq? Kimse. O, balaban bir belâ, kimse. Şay etip, bu, ekinci taraftan. Ve üçünci taraftan, Amet Özenbaşlı daa bir ne yaza, onı unutmañız. O, bugünden de pek kerek. Amet Özenbaşlı pek ince şekilde ne yaza? Kelgenler bir sürü mollalar, sanki mollalar, başında neleri, çalmaları, türkçe qonuşuyor, ermeniler. Ve milletke añlatalar, türk padişası anda sizni bekliy, topraq berecek, aqça berecek, altın berecek. Yahşı şarait berecek. Endi köy-köyden yürip propaganda yapalar. Bir kere tutqanlar bir danesini. Bu molla molla dep yüre, amma Quran-ı Kerimden bular başlasalar bir şeyler laf etmey, laf etip olamay, Quran-ı Kerimni qaydan bilecek? Şart etip tutulğan. Tutulmasaydı bilmez ediler. Qırımtatarcası yahşı. Köz ögüne ketiriñiz. Bir taraftan demek mından sıqıştıralar, er, ve ekinci taraftan andan da yollaylar, kelsin dep bekleyler, altın berecekler, mına altın. Mına onıñ neticesi. Olğan şey tügül, yalan. Yalan! Adamlar gemilerge toluşıp kiteler. Gemiler bata, deñizde boğulalar ana nede, dalğalar içinde. Qaralardan kiteler, açlıqqa oğraylar, hastalıqqa oğraylar. Onı yarısı anda barıp olamay. Barğan soyları da anda ne bekledilermi sizni? Bütün olmacaq topraqlar, yahşı topraq kim berecek saña? Onıñ, onıñ lafı yoq. Onı anda yaşağan adamlardan soramaq kerek. Ne alda olar öz, özün nasıl etip sağ qaldılar, özleri de bilmey. Ne alda o. Şimdi endi ebet, şimdi endi oğraşa-oğraşa Romaniyada da şay millionerler bar, Türkiyede de, Bolgariyada da, amma birinci kelgenleri pek yazıq alda edi. Endi ebet, soñra neler yaza? Statistikada, ahır-soñu, Qırımda bular ediler, meselâ, 98% qırımtatar halqı, daa yirminci senelerge kelgende 25% qaldı. Yani milletniñ yarısından çoqu ketti. Ana, bu 25 faiznen Sovet ükümeti quruldı, avtonomiya oldı ve soñra da bizim sürgünlik. O da daa yarısını biçti. Bilesiz, 46.2 ölgen adamlar. Qırım dağlarında beş buçuq altı million halq bar eken. Bu pek küçlü, pek küçlü raqam. Ocam, sen bilesiñ bu nasıl raqam. Bunı ükümet saymadı. Bunı halq özü saydı. Köy-köyden, adam-adamdan soraştırıp, 1944, 45, 46 seneleri kimler vefat etti? O vefat adamlarnıñ 90 qaç biñ sayalar, milletniñ köçürgende 180 olsa, 180, 190 olsa, aman-aman yarısı eki yılnıñ içinde, eki-üç yılnıñ içinde öleler. Açlıqtan, hastalıqtan. Meditsinada bir termin bar, Поставлен в условия, несовместимые с жизнью. Это расстрел. Условия, несовместимые с жизнью. Şay da oldı qırımtatarlarnen. Ya bu neme Yañı dünya soñrasında bir kitap bir apay yaza, Kniga pamяti deyim, yoqsam yañı это, Golos Krımdan neme emiş qırımtatarlarğa 500 kilo yük alma bere ekenler, daa bir şey bere ekenler, eki dane emşire, bir dane dohtor ola eken bir sostavda, öyle şeyler yaza. Olar kerek. Bar eken emiş. Toqta, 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 ocam. Men bunı tübü temelinden ögrendim. Bir kün Berlinde, qararnen yedi yıl evel, qararnen, bir konferentsiya kete, Özbekistandan bir qızçıq Muhabbat doklad yapa qırımtatarlarnıñ sürgünligi aqqında. Men deyim, o, maşallah, o qızçıq politik, Özbekistanda yaşay, endi Sovetskiy Soyuz çoqtan yoq, bu mevzunı neçün aldı, ben diñlesem, men añladım. Tamam, siz aytqan şey. Qırımtatarlarnı sürgün etmediler, qırımtatarlarnı internirovaniye yaptılar, yani bu yerden alıp bu yerge soqtılar. Neçün? Çünki cenk kete edi, havf bar edi, opasnost. O havftan. Çetke çektiler. Bir, tamam siz aytqan kibi, er bir vagonda dohtur, er bir vagonda ilâc, aş, suv, boğurdaqtan, kelgen soñ da anda Özbekistanğa для строительства материалы, подъемные деньги и так далее, и так далее. Sen dedim, toqta şaşmalama, dokladı bite, sual barmı? Ebet bar. Anda otura nemse akademikleri bilâ. Şu qızçıqtan sorayım. Если такие были приятные, хорошие условия, с врачами, с лекарствами, с подъемными, да, как умерли половина населения? Ответьте, пожалуйста, а кто считал? Я говорю, кто считал? Еще как посчитали. И получше, чем государство считает. Сами себя мы прекрасно знаем, как считать. Aydacan o vaqıtte başladı şaşmalama. Она еще выиграла грант. По гранту пишет диссертацию. Añlaysıñmı? Yani o zamanda başladılar. Bu neçün ola? Mına qırımtatarlar şimdi bütün dünya tanıy olarnıñ genotsid olğanını. Genotsid. Eger de genotsid dep tanılsa, resmiy olaraq genotsidniñ cevabı başqa. Genotsidniñ nesi yoq? Srok davnosti. Mına 90 yaşında olsañ da tutalar, iştirak ettiñmi? 100 yaşında olsañ da tutalar. Mına qaç adamnı tutalar? 90 yaşına 94 tutalar. Amma genotsid olmasa, kimse cevap bermey, kimse kompensatsiya yapmay. Genotsid olmaması içün o balaçıqlarnı tutıp, ükümet bere para. Rusiye bere para. Özbekistannıñ aqlına kelmez, Özbekistanğa ne kerek? Çünki Rusiye cevapkâr. O bere para, o bunı yazdıra. Mına problem onda. Yani dokumentlerde, aqiqaten dokumentlerde, arhiv dokumentlerinde anda bar. Stalin öyle deli degil. Stalin yazdırtqan. Böyle, böyle, böyle olsun dep. Bütün arhivde pek ciki-cikine tura. Aqiqatta bir şey yoq. Yarı halq öldi. Şimdi bugün alayıq, bugünni. 2-3 afta evel bütünçikler aytalar, qırımtatarlar 300 biñ dep laf eteler, mındaki yalan bir lafnen laf eteler. Tünevin bir yayın körem, tünevin. Больше 200 тысяч deyler. Kim ayttı onı? Ya resmiy Moskvadan nede aytam, informatsiya. Öyle dedim, baq nasıl tez-tez, bir aftanıñ içinde 100 biñge qırqalar. Endi yarın onı da saymaycaq. Özünikilerini böyle köstere. Yani bütün cür yalan. Çare olsa öz-özümizni özümiz sayacaqmız. Olğanımıznı da isbat etecekmiz. Biz öyle deli degilmiz. Siz, a, Leninniñ bir nesi bar, bilesizmi? Statistika есть политика. Leninniñ sözleri. Yani statistikanı köstermek olmay, çünki o politika. Onı böyle kerekli kibi kösteresiñ. Özüñe kerek kibi. Şunıñ biz tamamlayımız, Allah nasip daa soñ devam etemiz. Haber berecegim cemaat, maşallah. Epiñizge teşekkürler, sağ olun. Hocam siz.